Amigos, seguimos en la Navidad de Valladolid. Vamos para allá.